Herkese merhaba. Bu videoda Twitter'da bazı kişilerden gelen bildirimleri nasıl sessize alabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için Twitter'ı açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sol üst tarafta bulunan profil resmine dokunuyoruz. Daha sonra alt tarafta ayarlar ve destek kısmını genişletiyoruz ve ayarlar ve gizlilik seçeneğine tıklıyoruz. Açılan sayfada bildirim ayarlarına giriyoruz. Daha sonra filtreler seçeneğine dokunuyoruz. Bildirimleri sessize almak için sessize alınan bildirimler seçeneğini seçiyoruz. Son olarak hangi kişilerden gelen bildirimleri sessize almak istediğimizi işaretliyoruz. Bu sayede seçtiğimiz kişilerden gelen bildirimleri sessize almış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.